furt jak tancujesz, hej. Bo mi nie idziesz. Nie może, mnie są na dyskotekę. Śpi! Tak będziemy, śpi! Już nie skończyła pewnie śpienia, wiadomo. Widzisz? No zobaczaj, podnoszejka. Poczekaj, śpi. Poczekaj. Dneska som kusla Jana do korkôru, to sa jej podpísenka v tom momente, jak som ho kusla. Ďakujem. A Janka môjho. Souseda. Ideme domov. Ale nejde nič, poďme, ideme. Ideme, hada. Nemám vodu.